Мен Айбазланы Маринама. Эртдеден назмула бла кюрешеме. Сизге бир назмуму окъургъа излейме бюгюн. «Ана тилим» деген назмуму бир окъуюм. Не джаратырсыз, не къоярсыз. Ана тилим. Ёмюр кёпюрледен атлатып, аланланы тилин саугъагъа къойгъанды анам багъалатып, къоярча мен да балалагъа. Алан суусапдан тогъуй бар деп, джолоучуну сюйюп сыйлайбыз. Бурундан келген адетлени, аланлыкъны мийик тутабыз. Батылмай хурмет теренине, джетмей тилни мийиклигине, махтаулу джыр къураялмазса эрттеги таулу миллетинге. Къалырса сен ангылашынмай, джанмаса сёзюнгю ёзеги, оюмунга тылмач болалмай, джарсыр джюрегинги сюймеклиги. Къайсы терекни баш булчугъу болгъанынгы билалмазса сен, кёлюнг байынып учунмазса, ана тилни иги билмесенг. Машаллах. Энди окъу назму, Марина. Энди къайсы назмуну окъуюм? Билеме, къайсы назмунгу окъуругъунгу кёрдюм. Туугъан кюнюнгю сюйюмчюсюн джаядым дединг. Эртденнги кюн. Аха, кетдик. Эртденнги кюн. Туугъан кюнню сюйюмчюсюн джая. Машалла. Танг наны къанатын къагъады. Вау. Джюрегим да тынгысыз ура, рахатлыкъны шынгартын джагъады. Къонакъ тангны эртденнги саламына мен шукурланып къууанама, кюнню джумушакъ джибегине онгсунуп джаягъымы салама. Джылыудан толгъан санларым талпып, нюр мийикге тарталла мени, кесими мёлекге санар эм, кюнча джылыталсам джюреклени. Машаллах. Джюрегинг аллайды, кюндю сени джюрегингде. Джылытады. Сени бла шохлукъну джюрютген, сени бла джууукълукъ байламлы болгъан адамла барысы да сенден ол юлюшню алгъанлай туралла. Аллах разы болсун. Энтда окъу, сайла да, мен бир кесекге тохтатайым муну. Энтда окъу бир-эки назмунгу. Къайсын сайладынг? «Туудукъчугъума» деген назмуму бир окъуюм, Байдымат. Окъу, окъу, джаным, кёзюм, окъу. «Туудукъчугъума». Джангы айгъа узалып, мен тагъайым сенгилчек. Аллах берген балачыгъым, джукъла болмай илгинчек. Таурухладан толтуруп, мен тикгенме джастыкъчыкъ. Тилекледен тизгинлеп, сыргъанма джууургъанчыкъ. Джукъла, джукъла, улакъчыкъ, белляу-ляу къор болайым. Сагъышладан бол кери, мен къатынгы сакълайым. Татлы тюшге бёлене, джууун ана кёлюмде. Къарт атангы къамасын тагъып тепсе белинге. Алтын къуш учуп келсин тюшюнгде игиликге, къанатындан сен тутуп, уч джулдузлу мийикге. Тюшлерингде джууунсанг, къуш тизгинде сен учсанг, ёсюп сабан орурса, бизге дагъан болурса. Машаллах, машаллах. Бу сабий уллу болгъанмыды? Болгъанды, уллу джаш болгъанды уже. Не ишлейди? Окъуймуду, ишлегенмиди? Турцияда окъуйду. Турцияда окъуйдуму? Салам, аты къалай эди, унутханма, билейим да аны, ол эсе. Расул. Расул, Расул, салам санга, салам тюрк халкъгъа, Тюркде джашагъан бютеу халкълагъа. Аллах рахатлыкъ берсин. Сени сюебиз, тансыкълайбыз. Ананг ма, бюгюн аннянг кёп хапар айтды, сени юсюнгден къууанып, иги окъуйду, аны этеди, муну этеди, аны ачарыкъды, муну ачарыкъды деп, кёп хапар айтханды. Сен бизни махтауубузса, Айбаз улу. Сау бол, Байдымат. И, Марина, назмуланы олтуруп былай сагъыш этипми джазаса, огъесе эсинге келипми къалалла тизгинле? Энди, Байдымат, эртденгиде иги джазама мен. Эртенгиде? Хо, ол эртенги сенде къачан? 5 сагъатда уяндым. Сюйсе, 4 сагъатда. Къачан уянсам, назму джазарым келиб. Мен ол заманда джукълагъан этеме. Сагъат 4-ге дери ишлейме да компьютерде. Сора джукълайма сагъат 6-гъа, 7-ге дери, алай болады. Машаллах, эртденбла джазаса, сора эртденбла эртде. Эртде кеч джатсам да, ол сагъатча бир заманда уяныб къалама. Туба, туба, машаллах. Сора джазарым келсе, къураб тебрейме. И орнунда ол къураб тебресенг, келишмесе, ма былай джууургъаным тёгерек-тёгерек айланыб, сора ол рифмасы келишгенин тутама да, къагъытха джазыб къояма. Машаллах. Ол башыма келгенни. Сора артдан бир кесекден аланы къурашдырыргъа кюрешеме. Ту, машаллах. И, Марина, баш иенг бла юч ма деген баш тутхан джаш ёсдюрдюгюз. Туудукъла да бар, туудукъ да бар сёзден. Машаллах. Былай бир айт, къыйынмыды, ма, эркек уруу, ну, эр кишилени ёсдюрюрге, сабийликден эр киши этиб ёсдюрюрге? А барысын да мен таныйма, джашларынгы, бир иги халили, ёзден халили, ариула кеслери да. Мени энчи джашым да бар. Анга мен келинлик излей турама. Хазыр болугъуз. Къачырыб келликбиз. Бир айт, къыйынмыды ма, и баш иенг, тёрт эр кишиге къарайса, сёзден, къыйынмыды? Туудугъунг да бешинчи. Вот, сёзден, беш эр киши сенде. Энди бусагъатда мени къолумда туудукъла бири Турцияда келиб кетген болмаса, алай. Ну, алай болса, сеники да, сени балангды. Тёгереклерин айланама, иш этиб, ала сюйген ашарыкъчыкъны этиб, кёллерине джетерге излеб, тёгереклерине айланыб, школгъа баргъан бир туудугъум, алай ашырама. Машаллах. Тиширыу нёгеринг болмаса юйде, къыйынды. Конечно, къыйынды. Барын да былай нелерин да тындырыб, джанымы, къанымы аямай кюрешеме Байдымат. Машаллах, машаллах санга. Бир джерлеринде ишлери неме болмагъанлыкъгъа, любой кирлерин, къайдам, джууб, насыбха бусагъатда ол стиральныйле барла да, но и тууруб, алай ол гитче заманларында этгенимча этиб кюрешеме. Къарт болсам да, не этейим андан ары? Ол мени долгумду. Этмесем да, ала эт деб айтмайла. Бири да ма муну эт деб, мени бек аяйла. Но мен кесинг этесе. Алагъа джюрегим ауруйду. Аяб кюрешелле, аны этме, муну этме, тышына барма, ауур кётюртмейле. Алай этиб джашайма, но. Келин керекди да юйюме. Сеннге болушлукъгъа. Келин, конечно, керек. Излейик. Багъалы джамагъат, меннге ишленнген келин керекди, ишленнген, ишленнген, ишлеген келин керекди бизге. Эсигизде болсун, через меня сватовство. Бусагъатда къызла сватать этед дейле иги джашланы. Сени джашларынга керти да иги джашлалла. Сау бол, джаным, кёзюм. Миллетинге айтыр зат бар эсе, ма, бу аман дунияда, къайдам, бу кърал тынчлыкъда джокъду, айтыр затынг бар эсе, кёлюнгде, къайдам, айтсанг а, джаным, кёзюм, тамамла. Энди, Байдымат, сеннге да Аллах разы болсун. Мени былайда келиб, къалай айтайым, меннге аз, кёб болса да уважение бериб, мени бла кюрешгенинге бек разыма сеннге. Юйюме келсенг, ма бир мутхуз кюн, кюн тийгенча алай болама. Джюрегими ма аллай бир къууандыргъан этесе. Сау бол. Къуру мени къууандырмайса, миллетге да аллай бир джараб айланаса сен. Бек уважать этебиз барыбыз да сени. Бир сёзюнгю бир тыяйым, айтырса къалгъан сёзлеринги да. Бир къауумла айталла: «И, къарт болгъанса, юйюнгде олтур, не кинола этиб айланаса?» — деб, и аман сёзле да джазалла Инстаграмда, сейирсинеме, Ютубда да джазгъан элле, мени танымагъан. Таный эсем да билмейме, гы, гы, жы, бы, жы деб бир букваланы салдыла. Не атлары джокъ, не тукъумлары джокъ. Мени сартым, ол да тюз болмазмы деб турама. Къабыр ташынгда не джазыллыкъ эсе, гыжы-мыжыла джазыллыкъ тюлле да, атынгы, тукъумунгу джаз. И 100 джыл да джаша, сёзден, алай болургъа керекди. Сен къалай дейсе, мен къартмамы? И сора мени ма бу тин байлыгъымы сизге миллетден джыйыб, къалай айтайым, будай бюртюклени джыйгъанча джыйып, миллет байлыкъны джаш къауумгъа, миллетге баям джангыдан саугъа этгеними къалай санайса? Керекмиди ол ишим или керек тюлмюдю? Энди, Байдымат, сен кесинге къартма деп айтма, сени джюрегингди джаш. Алайды. Сени джюрегинг джаш болуп этип айланаса. Алай ансы джюрегинг къарт болса, ма олтур да, обычный къарт къатын бол да олтур. А сенича ким барды? Барыбыз да олтурабыз ма юйде. Кими ишлейди, кими базаргъа барады. Да. Хар кимни иши. А сен миллет ючюн кюрешесе. Сени да болгъанды ишинг да, ненг да, юйдегинг да. Но сени неменг да, джашау да бир тюрлюдю. Миллетни хапарлы этесе, джюреклерин чарпытаса. Не айтайым? Къарасанг, биз джюрегибиз къууаннган этеди. Ма бу бизни къарачай миллетибизни назмучусу деп мен. Сау бол. Алайма. Сау бол, джаным кёзюм. Къалгъанла да кёпдюле, меничала. Энди болурла. Ала, мен айтырым, джашауда, Байдымат, билемисе, олду. Ол кесини джюреги кирсиз болмагъан. Башхагъа да бир зат айтыргъа излеп турады. Къайдам, билмейме. Аллайла да барла. Сау бол. Къайдам, билмейме. Аны ючюннге сен ма бу возрастха келип, ма былай кюрешип айланнганынг ючюн сеннге да Аллах игиликле буюрсун. Ёмюрюнг узакъ болсун. Барыбызны да. Машаллах. Бизни кюнчюгюбюзсе сен. Экинчи. Сау бол. Къатыгъызда болсам, джылыулукъну аямайма. Ойнайма. Джюрегимде бёрюле улусала да, ышарып, тюрт-мюрт этип, сизни ары бери неме этип, тинтип, давай, давай деп ышартама, сёлешдиреме. Ну, хар адамны джарсыулары бар, энчи джарсыулары. Саулукъ джарсыу, юйюр, къайдам, проблемала, иш, къуллукъ проблемала. Кёп тюрлю джарсыула болалла. Ну, мен аланы тарыгъып айланмайма, кёргюзмейме. Ышаргъаным да, ну, орусча айтханда, къалай айтайым, дежурный улыбка, дежурный кюлкю, керти кёлюм бла, ма былай ха-ха-ха деп, сан бир кюлген болурма джашауумда, кюле да билмейме. А кесими, ну, юйретип барама дежурно кюлюрге, ышарыргъа, ол да игиди. Къайдам, билмейме. Сау бол, джаным, кёзюм. Айтырынг бар эсе, энди миллетге айтыр, или айтдынгмы, джукъ? Аны бла бошайыкъ. Айтмагъанма, Байдымат, ма бусагъатда ма бу къазауат къыйынлыкъ ары дженгил бошалып, Аллах кюч берсин ма бу къазауатда айланнган балалагъа. Аллах бир дженгил бир, юйлерине къайтып, я Аллах. Бу къазауатны, андан насып, андан къууанч болмаз эди. Бизни миллетибиз бурунча джашап тебресе. Къазауатны къыйынлыгъы ма бюгюн, бюгече да бизге неме салып тургъанды. Хар бирибизни атабыз, кимни анасы, кимни эгечи, кимни къарнашы ёлюп, аны къыйынлыкълары бла джюрегибиз такъыр болуп джашайбыз ма бюгюн да. Энтда джангыдан бу къазауат къыйын. Айнымайын, бу къазауат бла, бу сюргюн бла къалай бир къыйынлыкъ сынагъанбыз. Миллетибизни саны айнымайды. Айнымайды. И сора ма бусагъатда не закон болгъан эсе да, джашларынга да айтама, кимге да, джашлагъа айтама. Юйленселе, къуру бир сабийчик къурап къоялла. Сан бир-экиси болады. И сора бир къауумла уа тизип да баралла, ма Аллахха табыннган, джаулукъла къысалла дейле да, ма аланы кёреме, юч-тёрт сабийчиклерин, къор болайым мен алагъа, миллетибиз айнырча, саны да кёп болурча, не этерге керекбиз, бир айт. Айтып турургъа керекбизми биз? Энди, иги да, айтыргъа керекди, юретирге керекди молодёжьну, джаш адамланы. Аман аз-кёп биле эсек да, кесибиз билгенни айтыргъа керекди. Ну, былай алып къарасанг, ма не ючюн юйленмейле къызла, кими домсоветде ишлейди, кими прокуратурада ишлейди, кими, къайдам, президентни къатында ишлейле. Заманда эрге бармайла. Сора къарт къызла болсала, сайлап башлайла. Сёзден, аланы неге этелле алай да демейме. Карьеристле болуп барабыз, барыбыз да, менден башлап, сёзден. Ол да тюз тюлдю. Окъугъан да этмейин, заманда эрге барып, балалы болуп, бир юч-тёрт балачыкъны ёсдюрюп, алагъа къууанып, алагъа джол ачып, кюнлю, гюллю джол ачып балаларына джашагъан ол иги тюлмюдю, билмейме. А сора заманлары ма ол кърал тохана шиндикни джылыта ёмюрлери ётелле. Ол да алайды, бусагъат заманда кёбюсю алай болгъанла. Эр кишиле да сайлап, сайлап бошамайла. Ала да алайды, хо. Тиширыула да алай болгъанла. Сайлайла ала да. Джашауданмы болады, билмейме. Ну, азды, юйдегили болуп джашагъан адам азды. Нек болгъанды алай, билмейме. Да. Мен да анга ответ табалмайма, Байдымат. Не этейик? Аллах ма арт джашауларына къалай боллукъду ол зат? Не балалары болмаса. Аны сагъышын этерге керекди да. Алайды, алай. Анала излейле, неси да иги болса. Ну, бусагъатда бир кёп айырылалла. Юйдегиленнгенликге айырылгъанла кёпдюле. Не ючюн айырыла болурла сени кёлюнг бла? Энди, Байдымат, джашау игиден иги болса, эр кишилени, билмейме, тиширыула самостоятельный болалла. Ала И диктаторла болалла. Ма менден башлап. Диктаторну билмейме, но самостоятельный болсала эр кишиле, по-моему, аны алай джарата болмазлам дейме. Былай келишип, эр киши мен айтханнга да къарарча, а бусагъатда тиширыула эр кишилени алай уллу сыйларын ёрге кётюрмейле. Сыйларын кёрелмей боллам дейме. Кеслери биз айтхан дегенча этип. Ну, эр киши, къайдам, бусагъатда къалай эсе да базмайла юйленирге. Базмайла, базмайла. Юйленелле, но къарасанг, айырылып турады дейле да, алай айталла. И къоркъгъан эте боллам.